besar itu nggak apa-apa, Mas. Nggak apa-apa, tenang aja. Saya tanggung jawab. Kalau pohon mangga, pohon apa kita aja. Ini apa? Nih, mau tarik panjang, nih. Nah,
Apa bang? Dua, ketemu. Iya. Yang bapaknya ada ularnya sih. Hah? Yang bapak Haji tadi ada ularnya bilang. Iya. Iya. Iya, udah banyak. Apa bang? Udah, Udah ya? udah banyak.